Mapya nga dumog. Bahad ni Damag. Mabuting Balita, 1143, DZMR, Missions Radio. Itiag na mga oras na kakabsat, alas 5:52, itiag sapa. Anyan nga rakurag sakti at sapa. Naimbagag sa pakakabsat, iti Miyerkules, may kasangapulo katwalo, iti mabilang, iti bulan, iti Enero. Kumusta iti nalamag manan nga agsapa tayo kakabsat? Aya, kat madaydayaw iti apo, ta oray man kaskasat, oray kas namin, oray nalamag iti panahon kakabsat. Adalat nga na imasipan naturog tayo, kat hantay kumot nga itultuloy kakabsat, nga ginggan iti alas iti dating gundaway kat nakakukot tayo pailaan nga gururok. Kagrunaan na kalagi di pamilyado, masapol kag ring tayo kakabsat, ato di kas na aramidin tayo di banag aramidin tayo maipapan, iti pamilya tayo kang grunaan na siyempre, ring tayo gapota, iti parabor iti apo. Well, kaduandak manin kakabsat, nga gadalagi iti sasao iti apo iti dating gundaway, ket sinanamaak na dati mapilot tayo manin, tintay pagadalan iti dating nagsapa kakabsat. Maripod di dating programa at nagsapa at man itinamnama maripod Lunes saging kana iti Biyernes. Iti dating istasyon 1143 DZMR Santiago City. Tinaragsta ka mang kabkablao kada kayo iti Aldao iti Miyerkules Lawrence Salazar. Makikita mo pinsala na kalikasan. Dati na may hindi ganyan. Galit na bang Diyos sa sangkatauhan? Ito ba'y parusa sa atin, mga kalikuan? Kasalanan, ito'y di dapat na paglaruan. Ang Diyos kailan may di matatakasan. Kasalanan nagawa'y
Alawin kakabsat, agyaman tayo iti dayta nga kanta, iti titulo na ket kasalanan. Ayan, basol. May isa kadagiti kanta tayo kakabsat, ket na-record tayo dayta iti 19 o 1994 kasi sa kabayag na kakabsat, yung makita tayo lahat iti pambulot ti Apo mo iti dayta nga kanta. Well, iti libro kakabsat ay Isaiah kapitulo 40 bersikulo 21 aging gana iti 31 sa nga pulo nga bersikulo kakabsat ti basahin tayo iti dayta nga gundaway. Isaiah chapter 40, 21 to 31. Kasi iti saritain na, diyo kadiam mo, diyo ayan na damag, awan ka di tinangibaga kada kayo, iti ununana. Diyo ka di nangeg, nukas at nuka nang rugi iti lubong. Inarsway tagtugtugaw iti trono na, iti ngatuan iti timbukal iti daga. Kasla dudon iti kabastit, dagiti tattao iti baba. Inukrad na iti langit, akas iti kurtina, kas iti tulda pag naegda, ripuogen na dagiti nabilig nga agturay, ket pagbalinin na ida nga awan serserbina, mayari da kadagiti naganus amula nga pagtubo ken pagramot. No mangyeg iti apo iti angin, maganguda, ket kasla dala arutang a maitayab. Siya sino iti pakaipadaan iti nasantuan na Dios. Adda kadi umasping kenkwana, tumangad kayo iti tangatang siya sino iti nang parswa kadagiti bitwen a makitayo iti mangi dalan kadakwada kasla armada. Amuna no mano iti biag ti bilang da ket awagan na iti nagan iti tunggal maysa. Dakkel una iti bileg ken pannakabalin aawan iti mapukaw uray maysa kadakwada. Apay nga agriri ka Israel, apay ako nam adimo, ammo iti apo dagiti parikot, dagiti parikot mo. Ket saan a pasayaaten iti Dios iti kaaddam. Pasayaaten iti Dios ti kasasaad mo. Diyo kadi ammo, diyo aya madamag iti apo iti agnanayon a Dios. Pinarsuan iti entero a lubong pulos a dinabannog, wenno kumapsot. Awan iti makatukod iti panpanunutin na. Kapigsaan na dagiti nakapoy kinabannog, uray dagiti agkakabanwag, kumapsot daket dagiti agtutubo, mapaksuyan da. Ngem dagiti agpanuray iti apo, mapabarunto iti pigsada. Agtayab danto kasla iti agila, saan danto ang mabannog, no agtaray da, saan danto ako mapsot, no magnada. Madagdayaw iti apo, kadagiti nga sasauna kakausat nga intay binasa manen, iti daytoy nga aldaw kakabsat ti apo iti mangbendisyon kas pinsa-binsanan tayo nga adalin dayti kakabsat. Well, iti dayti nga aldaw pagadalan tayo man maipapan iti kinasya asino iti Dios. Aya, iti kinabilig na, iti kinasya kinaisingsingayan na, kinasalsalumina na, kinatanok iti Dios. Ken siyempre iti naisalsalumina ayat nya pa kinatanok na, ken siyempre managayat. Ya, managayat kada tayo ket masapul nga ipaay tayo met pag umiso kakabsat ken anay nga panagruknoy kenkwana ya panagdayaw kenkwana deserve ti apo kakabsat nga mapadayawan ken met iti dadyo panagdayaw ko dayaw tayo din puson nga panagdayaw tayo. Well, no nya ti makita tayo ditoy kabsat aya adda iti sao nga English nga hunada immanent nga kailangan saon adda nga napataod ket adda iti amin nga paset iti lubong. Adda nga napataod ket adda iti amin kakabsat nga paset iti lubong kunana. Ket saritahan tayo nga iti Dios ket immanent. Ibagbaga tayo nga adda nga asidig iti Dios kada tayo. Nung pa'y nabilag kakabsat na tanok na idumdum nga Dios kada tayo, adda nga imbaga na iyasdig na iti bagina kada tayo tapno mamamu tayo isuna. Daytoy kakabsat iti nakakaskas daaw iti na Kristiyanwan nga pamati tayo. Kung tayo nga iti Dios tayo, iti mangparso iti amin, isuna iti katanukan, nangat-ngato ka na tayo, nga, nubasahin tayo, no kitaan tayo kakabsat, nubasahin tayo, di bagbagay iti Biblia, maipapantikin na asidik iti Dios ka na tayo, kang runaan na di, Deuteronomio chapter 4, verse 5, maging gana 87, mabasa tayo kakabsat, nga kuna na, isurok kada kayo, dagiti amin alinteg, kas imbaga kanya, iti apo a Diyos ko, kuna na, tungpalin nyo dagito'y abilin, into no adda kayon iti daga, adandaniyon rauton ken sakupen. Tungpalin nyo ida, as ipapaslat, tapno iparangarang,
kadagiti tattao kadagiti sabali a pagilian iti kinasiribyo inton madamag da amin dagitoy alinteg kunadanto masirib ken manakaawat unay daytoy nga naindaklan a nasyon. Awan iti sabali nga nasyon uri kasatno iti kinatan-ok na iti addaan iti Dios nga asideg kadakwada no masapul da iti tulong na akas iti Apo a Dios tayo ipangag na tayo no agpatulong tayo kenkwana. Daydayaw iti Apo kunana ti aramid Acts chapter 17 verse 21 7 to 27 to 28. Lupay kasta saan nga dayo iti Dios iti uri siya asino man kada tayo. Kastay kunada agbiag nga aggunay ken adariyo tayo kenkwana. Iti kuna iti siya magmamano nga mannaniwyo ta uray datayo anak na met. Napatig kakabsat nga maamuan tayo iti kinaasidig iti Dios kada tayo. Gapot asidig tayo gapot asidig isuna mabalin tayo kakabsat nga maamu isuna. Iti Biblia iparang na kada tayo nga imparangarang iti Dios iti kinasiasino na kada tayo. Kas kitahen tayo magkakabsat aglawlaw tayo. Adda nga makita tayo iti kinasirib, kinabilag, di ba? Kina-creative na, kinatan-ok na, kinaimbag na, kinaanos na iti tunggal maysa kada tayo. Ket kastamot iti Dios iti tunggal maysa kumakada tayo kakabsat. Adda nga agbalin tayo nga naurnos, naimbaga ammo tayo nga mabigbig iti naimbag ken dakes, iti nalintag ken nakillo nga araramid. Gapot asadik iso na mabalin tayo kakabsat nga maaddan iti nasayaat nga relasyon kenkwana. Saan lang kakabsat nga dadi kay plinano iti Dios nga ibaga kada tayo no siya asin isuna ngem adda kakabsat nga iyaw awis na kada tayo nga makipagsao mamammo ragragsaken tayo ken makipagnaed tayo kenkwana. Now kasatno kakabsat nga iti maysa nga managbasol nga tao maadaan iti relasyon iti natan-ok kinabilig nga Dios. Kasatno nga iti rebellious nga tao makasapol iti panakaawat iti nasantuan nga Dios. Well, ni Apostol Pablo kakabsat iti umuna nga Timoteo kapitulo 2 bersikulo 5 aging gana iti 6 ta maysa iti Dios ket may samot iti mamagkapya iti Dios ken iti tao ni Cristo Jesus a tao a mangyawat iti biag na tapno mawayawayaan dagiti amin a tattao. Dayta iti mangpaneknek nga iti naituding a tiempo kayat iti Dios a maisalakan iti tunggal maysa. Anya iti makita tayo manipod kada iti bersikulo kakabsat. Kuna ni Apo ni Apo Jesus laeng iti dalan nga madaan tayo iti relasyon iti Dios. Adalaeng kakabsat iti maymaysa nga Dios ken maymaysa nga mamakapya kada tayo awan sa bali no dinhi Jesus. Apay agsipud ta impaay na iti biag na tapno mawayawayaan tayo manipod basol. Idi nga impaay na iti biag na para iti tunggal maysa kada tayo kakabsat na aramid iti maysa nga rangtay maysa nga dalan tapno maamu tayo iti Dios ken maaddaan tayo iti relasyon ken kuana hala nga relasyon kakabsat maaddaan tayo pa iti pannakaisalakan. Iti good news kaya no kitaan tayo kakabsat napudno dagiti daydayawon dagiti duma napudno ni Muhammad ngem saan na nga impaay iti biag na gapu iti basol tayo. Ket saan met nga nagungar manipud ken patay kastamot kini Buddha, kini Confucius, kini Joseph Smith, ni Mary Baker, ken daduma pa nga Christian leaders. Kaya may salaeng kakabsat iti nangipaay iti biag na nga mangsubot kada tayo manipud iti basol. Nagungar manipud ken patay ket impakita na nga napateg iti impaay na napateg iti imbayad na tunggal maysa kada tayo. Awan sa bali no ni Apo tayo Jesucristo nga isu nga nagsakripisyo kakabsat iti cross iti Kalbaryo. Ngem daytoy nga relasyon kakabsat maipaay laeng kadagiti nangawat ken ni Jesus. Kaya kahit kulawlawagan kakabsat han nga automatic data dapat masapul mo nga awaten tapno awaten ni Jesus pastor ken ti dauneg kaunggan iti pusom ay tapno ti kas nagkaroon ka iti relasyon ken kuana. Kas parigan. Kaya adda ka iti tinga iti layos. Adda iti tinga iti layos ket mamin-anon nga winarningan da. Nagwarning da nga pumanaw kaditan. Tanay o dumakdakkel iti danom. Ngem iti inaramid da iti nga tao. Nagkedked isuna siguro gapu ti pride ampay nagbasit pa lang ta danom. Kas adda ka kapsat nga adda dagiti tumultulong nga magididiyaya. Adi nga mangwarwarning ken mangi pumanaw ket tan na kayat bug i-rescue da ka nga kayat. Kaya ididiyaya da iti tulong da tapno maisalakan kada ita nga layos. Ngem saan mo nga inkaskaso hanay kaskaso. In short han nga kayat. Aging gana nga umatngato iti danom napan
napan iti atep daytoy nga tao, kaya napan nagaputa nangato ti danuman napan iti ayan ti bubong da. Kaya ngem nagtultuloy nga himmato iti danom. Dumteng iti maysang helicopter, impababada iti maysa nga tali nga agdan nga mabalin nga pagulyan na nga mapan iti ayan iti helicopter. Ket kadayta nga tiyempo addaan ka iti pagpilyan kakabsa. Mabalin mo nga padasin ti aglangoy tapno maisalakan ka ngem awan assurance dayjay. Mabalin nga matay ka wenno malmos ka. Yeah, mabalin nga gapu iti bain wenno kinatangsit agkedked ka kadayta nga tali nga impababada. Wenno umuli ka kadayta nga tali ket agtalek ka nga isu iti mangisalakan kenka manipod iti layos. Ayatek nga kakabsat, kastoy iti ladawan, iti pannakaisalakan tayo. Binalaagan na tayon iti Dios maipapan iti basol iti panagbiag tayo ngem saan tayo kakabsat nga ingkan kano dayta nga ballaag dayta nga warning kakabsat adda nga nagtultuloy tayo no anya dagiti kayat tayo nga aramiden ngem adda nga agtultuloy nga ngumat ngato iti danom ket nangipaay iti Dios iti maysa nga tali nangipaay iti dalan nga mabalin nga papanan tayo tapno tikas na maisalakan tayo impaay na ni Jesus para kada tayo adda ditan iti dalan ket adda iti tallo kabsat nga mabalin nga pagpilyan tayo. Mabalin nga aramiden tayo iti sabali nga wagas, sabali nga pabuspusan nga kayat tayo. Mabalin met nga baybayan tayo iti parikot ket namnamaen tayo nga nalabit awan. Awan met iti aldaw iti panangukom. Wenno ikabil tayo iti panagtalik tayo iti impaay iti Dios nga dalan. Mabalin nga gawatin dayta nga dalan awan sa bali no dinhi Apo tayo nga Jesucristo. Adatan kakabsat you've overdone. Aya, addan, mabalin mo lang nga gawaten. Ket ulyem, tapos di kas na maislakan ka. Ayatik nga kabsat, ita iti tiyempo, nga irugim iti makipagna ken Jesus. Agtalag ka ken Jesus, nga mangpakawan ken mangbalbaliw ken ka. Inaramid nan iti amin kakabsat, iti aramidem lang awaten dayta, nga iyaw awis na, ijayjaya na ken ka. Aramidem dayta, babaen iti pamati. Iti kinapudno ken babaen iti panagkarkararag. Ibagam iti Dios kakabsat nga kumpet kan ken Kristo. Nga isu iti namnama nga maaddan iti biag nga agnanayon madaydayaw iti Apo. Kabsat nakasagana nga kankanayon nga tumulong kada tayo iti Dios. Adda nga kankanayon dita sibay mo. Mabalin nga kaslasaan mo nga marikrik na dayto nga kinaasdig iti Dios ken ka. Napnapno ka iti buteng iti masakbayam. Adda nga kaslasaan mo nga ammo dagiti masapul sa dagiti kasapulam iti sang masangwanan iti future mo kakabsat. Mabalin nga addan ka iti sakit wenno dagiti membro iti pamilyam. Mabalin nga maysa nga pinansyalan nga parikot ket mabalin nga mapukaw mo amin nga adda ken ka. Mabalin met nga maysa nga parikot maipapan iti sabali nga tao nga mangipaay ken ka iti panagbuteng. Mabalin nga maysa nga nadagsen nga trabaho kaslasaan mo nga kaya nga aramiden. Anya man dayta ayatek nga kabsat. Ibagak ken ka ita saan ka nga agmaymaysa. Naindaklan iti Dios tayo nga nakakasdaaw ket no inawat mo dayta nga ipapaay na kain ka nga panakaisalakan isunan iti Dios mo. Nabilag natanok iti amin nga addaan iti nalukneng nalamuyot mo nagayat nga ima nga nakasagana nga mangawat ken ka ngem tumulong ken ka. Ayatek nga kakabsat hana nga kayat nga bakbaklayon tayo dagiti kadadagsen. Adda dagiti offer ni Apo Dios. Adda dagiti kayat na nga ma-enjoy tayo daytoy nga biag nga impaay nakakabsat na manula nga oras tayo ditoy lubong, manula nga tawon tayo, manula nga bulan tayo. No agbibiyag tayo kadagiti past tayo, kadagiti problema tayo, mangpanpanunot ti adu kakabsat nga problema ammok nga iti tunggal nga dumdumig iti daytoy nga gundaway ket awan problema na amin tayo mamati ang kakabsat. Kung da kayo kakabsat nga agdingdingig ka nag-isip-sibay iti radyo da. Ammo ka iti dagsen nyo, adda iti problema yo, na dumaduma tayo iti paglaslasatan kakabsat. Ngem adda iti if offer ni Apo Dios kada tayo, nya kuna na umay kayo, da kay amin nga madagdagsanan. Inya kuna na ni 1 Peter chapter 5 verse 7, umay kasi matlaan kakabsat. Nga kayat na kaya matulungan, kayat na nga i-unload tayo amin kenkwana kakabsat, digiti nga dadagsen kenkwana. Amin tayo og sagsagaba kakabsat. Amin tayo adda ti rikrik na kakabsat iti daytoy nga gundaway. Ngem adda iti ima iti Apo. Kaya nakasagana nga mangawat ken mangtulong iti tunggal maysa kada tayo kakabsat. So inapay alamiden tayo. Why worry?
Kaya apay tagdalag tayo, numampay dumtang ka na tayo ti panagdarag duwa ka kabsat, yung agyaman tayo, ma-realize tayo ket mapanunot tayo nga addagayem ni Jesus. Nga kaduam iti daytoy idaldaw-aldaw nga panagdalyasat tayo iti panagbiag. Ti kahit ni Apo Dios, enjoy tayo iti biag. Amen. Kasi man taramidin tayo iti daytoy gagundaway kakabsat. Kunan iti sasao ti Apo nga enjoy tayo iti imparsohan naka-imparso ti Apo Dios. No naka-design ka nga problema lataan nga dadyo ti design nakakabsat ipalubos nang karoon tayo ti dadagsentap no ti kasta agsubli tayo kay kuana ma-realize tayo nga adda iti Dios tayo kang runano ti amin iwagas addan ti panagdakkel tayo isu nga addan tayo dagiti nga dadagsen ket syempre agbaling ka karit ka na tayo kakabsat haan nga dagiti iti mangyadayo ken ka dudiket ti dagiti ti wagas nga mangya sadig kumaken ka iti Apo kakabsat isu nga adda nya man ti rikrik naem anyaman iti kasasaad mo daman sangsangom nga dadagsen iti dati nga gundawa still praise the Lord. Amen. Ayan, napinpinta si agdayaw tayo, gyaman tayo lang tayo, mga kasasaad tayo, kaysa mo, mukmuk tayo, dumayabudom tayo, puro negative, panunot tayo kakabsat, awan iti mapasamak ti kasjay. Kunana, kung may kayo da kay amin nga madagdagsanan, kat ipaay kunto iti panaginanaking ka. Amen. Madaydayaw iti Apo. Alawan iti dati nga gundaway kakabsat, kahit kumain nga agtamod tayo, kat agkararag tayo. Hallelujah. Yes, Lord. Anyan nga nagtanok ka, O Apo Dios. Agyaman kami, Apo, iti ayat na namnamang impahay mo manin kada kami. Kadagiti sasa, umpun nula unay, Apo. Nga napno kami, napnuan kami man, Apo Dios, iti buteng. Ay iti masakbayan, iti future mi, Apo. Ngam no amuming adda ka, amuming adda tinatalged iti nga relasyon mi ken ka, awan iti masapol nga pagbutngan mi, Apo. Tatinggal mo iti masakbayan, iti tunggal maysa, madaydayaw ka, Apo, madaydayaw ka. Agtignay ka kadagiti addang agdingdingig iti daytoy nga kanito. Anyaman, Apo, dagiti kasasaad da, anyaman dagiti parikot nga pakadagdag sananda, anyaman nga sakit, Apo, anyaman nga pakasuutan. Itdem, Apo, iti balay kikinwaya-waya iti tunggal maysa kada kami iti daytoy nga kanito. Pudno unay, Apo, nga sika iti gubwayan iti pudpudno ayat nga di agresat ket ayat nga awan inggana, Apo. Iti rason no apay nga daydayawon da ka, Apo, gapo iti kinabaknang kadagiti sasaom nga naibingay iti daytoy nga agsapa. Pudno, Apo, nga iti ayat mo awan iti asping na. Manipod idi aging gana ita di pa'y nagbalbaliw. Kat gapo iti daytang ayat mo kada kami, Apo, adtoy kami lang agserserbi ken ka, adtoy kami pa'y lang nga mangitantan-ok ken mangidaydayaw ken ka, nga grukrukbab ken ka, O Apo. Kastangot, Apo, tulungan na kami met nga maibingay daytoy nga ayat ken panakabalin mo, Apo, kadagiti kakabsat mi nga agbirbiro ken mawaw una iti panakawaya-waya. Kastangot, Apo, iti parabor ken talna nga naggapo ken ka, agtignay ka iti biag ti tunggal maysa kada kami iti daytoy nga kanito, Apo. Agasam dagiti adda kadagiti pagidaan da iti daytoy gapo iti na dumaduma nga karirik na nga adda kadakwada, Apo. Itinaga ni Jesus. Itinaga ni Jesus. Ipaayam iti talna dagiti mariribukan, Apo. Ipaayam ti rag-o dagiti malmalday. Sabtem, Apo, ti kasapulan dagiti kakabsat nga sumangsango iti na pinansyalan nga krisis iti pamilyada iti daytoy nga kanito, Apo. Papiksam dagiti maupay dagiti aglamlambiis, pabaruam dagiti sirmatada, Apo, iti panagserbida kang ka. Hallelujah. Uray pa, kadagiti mapupay, iti pamati da, Apo, damit ibilag ken parabor mo kadakwada, ipaayam ida, iti panagbalaygi, ket Apo, sika nga mabagbalaygi kadagitoy, nga kakabsat, Apo, i-revive mo, Apo, itayat ken panagtalagda ken ka, ikatam dagiti lapod, iti panagserbida ken ka, Apo, ket masarakan da, makita ken mabigbig da, Apo, nga matalag iti inaldaw, matalag ka iti inaldaw aldaw, babaen, Apo, iti ayat mo kada kami. Lord, nagtutuloy nga marikrik namin iti ayat mo kada kami, Apo. Saan kumban nga amo dagiti nga kasapulan mo dagiti kakabsat ngem ammom, Apo, sikikita ka ken sididingig ka kadagiti asog dagiti dingdingig iti daytoy nga gundaway dagiti adati live streaming, Apo, nga makit-anda kanya iti daytoy nga gundaway it demand iti bendisyon, it demand iti parabor iti tunggal maysa kada kami iti daytoy nga aldaw. Wala po gyaman kami itantan-ok da ka, Apo, idaydayaw da ka, O Lord. O repay kadagiti kasanga iti daytoy nga aldaw.
Apo yuman kumanken ka, itayatin mga district superintendent, ka Pastora Jose, Apo, iti dating nga tiyempo, Apo, ikararag ko, Lord God, iti salunat, kan iti agtultuloy nga panangaywan mo, kadag iti ministry nga egsad mo, keng kuana, Lord, keng paay mo, keng kuana, Apo. Lord, agtultuloy, si bubuo nga pamilya na, Apo Diyos, ay wanam, tulungam, Apo Diyos, kat tultuloy iti bendisyon nga iparukpok mo, keng kuana, ken iti pamilya na, Lord God, akas usaram, Apo Diyos, dahito nga adipon mo, Apo. Giyaman kami, uripay kindi sister nga Edna nga balido, Apo. Iti kasangay naman iti dahito nga aldaw. Apo, makita mo iti dahito nga kabsat iti pagdaldalanan na. Kat Apo, amo, iti panagtalik na keng kao Diyos. Kat itiman dahito tarigaga, iti puso na. Keng kadag iti amin, Apo Diyos. Kag kasangay iti dahito nga aldaw. Apo, din mi ipay mo man, Apo Diyos. Ito gitari gagay da iti panagbiag da madaydayaw ka iti dating aldaw aramidem nga balege aramidem nga productive dating aldaw mi Apo para iti dayaw ken gloriam Apo awat sa bali nga aramidem mi iti dating aldaw Apo no saan nga kumamang kami na naimpusuan nga panagkamang mi ken kakit agtultuloy tinag o kiragsak kay paay mo titong dalmay sa kada kami madaydayaw ka Apo itantanok da ka itinaga ni Jesus. Amen, amen, and amen. Thank you, Lord. Landas ng aking buhay, ito'y sadyang walang kulay. Kung si Jesus di kaagapay, buhay dapat ialay at nang di na mawalay. Siya ang dakilang patnubay, ang pangalan niya si Jesus, di kanya pababayaan. Alaw nagyaman tayo today tang kanta manen ang pangalan niya. Yeah, kadwa na butlain ka tay kakabsat di song nga kasalanan. Yeah. Well, agyaman ak man nga iti minsan pay kakabsat, agyaman ak iti laso ti 30 nga minutos iti dating gundaway ket sinalama ak kakabsat nga dagiti nagadalan tayo ket tayo lang nga nanggagan. Didikit di nakita tayo. Aya mairamat tayo iti aldaw nga panagbiag tayo. Good morning kada kayo amin nga ada kadag sibsiba iti radyo dagiti na pastor nga naki-meeting kada tayo iti Kalman kakabsat iti Southern Isabela Section 4 iti Northeastern Luzon District Council of Assemblies of God. Good morning kada kayo kakabsat agyaman na kiti pandakidarayo. Oripay kada iti kakabsat tita gulak di Funkirino iti nagluto na pusuan nga panagyaman ko kada kayo amin kakabsat. Well, oripay kada iti syempre iti panagkasangay tayo atin mga district superintendent iti dating Gundawan Ma'am Josie, Pastor Josie, happy birthday po sa inyo. Oripay kini sister nga Edna nga balido. Ayan nakita ko tayo di ko nang happy birthday and happy day. Kasi agbibuya dito live streaming tayo. Good morning tayo ating asawa. Ayan, green kan. Okay, adak madanda madita Rohasen. Ayan, okay. Dagiti kamsat nga dito live streaming iti dito yung kahit kubat nga kablaawan. Kini siyempre the ever loyal and faithful nga viewers ko. Ayan, the ayatek nga kamsat. Ayan, this ni sister ko nga Josephine Salazar Uton. Good morning. Sister Merinold Sumera, good morning. Good morning everyone. Kastamot ken ka pastor, ken iti pamilya. God bless you kunana. God bless us. Or kini sister nga Leia Cabanyero, blessed morning Pastor Lawrence and family. Kini sister nga Jinky Rakal, happy blessed morning po Pastor Joy and DCMR family, praise God. Kunana, hallelujah. Kini sister nga Shirley Portales, blessed morning Pastor, watching from City of Pilagan. Lady Gieb, kunana, good morning Pastor, God is good all the time. God bless po in your family. Kini Ma'am Shirley Dumbon, good morning Pastor and family. Thank God for His grace. Thank you for the new days. Sister ko Josephine Salazar Uton, blessed morning Pastor.
Ken Pastora Joy kunana. Dati baga ti DCMR kakabsat. Wala na, good day, morning po. Kung kayo po ay may mga kahilingan at panalangin mangyari pong pakipost po dito at kayo po ay aming ipapanalangin. Okay, nohan ko man nga mabasa kasi nagla-live tayo kakabsat, han ko nga talagang nga mabasa dito ita usarak na ti phone ko kakabsat. Iso nga mabalin yung i-post na dito then basa ito ba't mai-kabel ko tayo ang prayer list tayo kakabsat. Wala niya pa Sister Ma'am Shirley Dumon ko na sa radyo din ako nakikinig, Pastor. Stay healthy, everyone. Kung ano ni Mang Shirley Dumon. Gloria Giwa, good morning, Pastor Lawrence and family, to all viewers and listeners. Sister Malu Naquila, good morning, Pastor, and all. Sister Merced Montemayor. Blessed morning, Pastor Lawrence and family, and to all listeners, God bless us all. Good morning, June Aquino. Sister Anche Aquino, God bless everyone. Shaning Agpao Pascual, good morning mat kini wow ni Mama Solidad Lucas, good morning kada kayo amin tita Nasudi di Fun Quirino. Sa bali lang di radyo nga ding ganda agbuy-buya da 5, praise the Lord. Ore pa kini sister nga anyan tingalina Valentin, good morning Pastor, God bless. Tolentino Paul, kunada Ahmed, good morning Pastor. Kani Sir Deliarok, amen. Ni Pastora Mercedita Magno. Good morning po, Pastor. God bless you. Everyone, malaydayaw iti Apo. Pilamir de Jesus. Nagasat nga agsapang, Pastor. Kaya aming listener. Kini Ma'am Rubilin Darok Agustin. Good morning, Pastor. And Pastora Joy. God bless your family. Marisa Madriaga. Good morning, Pastor and family. Glory to God. Amen. Pelican Las. Good morning, Pastor. Sa bawat isa, God bless po. Pelican Las ko na amin. Malaydayaw iti Apo. Naimbang nga bigat kapsat, Pastor, kung ni Sister Kumat nga Nieda Salazar Tan. Reggie Ramos Rafael, good morning everyone, praise God, hallelujah. Merilog Sumera, amen Lord. Maripik Aliaga, okay, good morning. Chema Basu, Catherine Tinsay, Leonida Mindoro, Riz Van Ivasco, blessed morning. Pastor, always listening radio, sometimes watching FB, God bless po. Thank you. Kini Pastora nga Teresa, Philemon de Jesus, Chema Basug, kini Sister nga Josie, kabisat ko. Okay, Ma'am Lourdes, Lea Caballero, Leonide, Damidor Pelican Las, Mitch Pimentel, Balinbin, Daragsak, Kinagasat, Nagsapang Pastor, urang ti oras tayong kabisat, Sister Josie Ramos, kini Maria Lorelien, Sugitan, amen. Agyaman manan iti barong bigat kakabsat kada kayo aming dakasibsibay ti radyo da. Again, happy birthday, Ma'am Josie Castillo ko, our district superintendent. God bless everyone. Kita na kayo kakabsat ti Apo Lawrence Salazar. Tiyak sa pangarap ng tinamnama, mangkatang Nangyigan tayo ti programa, ti agsapa anapnuan tinamnama. Lunes, ingat Biyernes, dito'y 11:43 DZMR. No addaman ti kayat yung ngay pakararag, ag-text kayo dito'y 0917-564-83